Үҫмерҙәрҙе эшкә өйрәтеү, һөнәри йүнәлеш биреү, хеҙмәт баҙарына яраҡлаштырыу, хоҡуҡ боҙоуҙарҙы киҫәтеү, балаларҙы социаль яҡлау маҡсаттарында Урал аръяғының район-ара халыҡ мәшғүллеге үҙәге предприятие, ойошма, учреждение етәкселәрен хеҙмәттәшлеккә саҡыра. Ваҡытлыса, йәғни яй айҙарындағы каникул осоронда бәлиғ булмаған үҫмерҙәрҙе эшкә урынлаштырыу дәүләт сәйәсәтенең төп йүнәлештәренең береһе. Әлбиттә, балаларҙы эшкә алыу ҙур яуаплылыҡ талап итә. Ошонан сығып, мәшғүллек үҙәктәрендә бәлиғ булмаған үҫмерҙәр менән эшләүсе махсус бүлектәр асыла. Мәктәптә йәки колледжда уҡыған бала эш рәтен белмәүе ихтимал. Үҙ мөмкинлектәрен дә самалап бөтмәүселәр күп. Тап ошондай бүлектәр бер ниндәй хеҙмәт тәжрибәһе лә булмаған ҡыҙҙар-малайҙарға аңлатыу эше алып барала инде. Мәшғүллек үҙәге белгестәре күп төрлө вакансияларҙы ҡарап, балаларҙың ихтыяжына тура килерлек эш ҡарап бирә ала. Рәсәй Федерацияһының ғәмәлдәге закондарына, хеҙмәтте һаҡлау, производство хәүефһеҙлегенең хеҙмәт нормаларына ярашлы 16 йәше тулмаусылар тәүлегенә 2 сәғәт ярым ғына эшләргә бурыслы. Бәлиғ булмаған үҫмер өсөн уҡыу йылы барышындағы эш атнаһындағы хеҙмәте 12 сәғәттән артыҡ булырға тейеш түгел. 16 йәше тулғандарға иһә тәүлегенә 3 сәғәттән арым эшләргә рөхсәт ителә. Улар атнаһына 18 сәғәт эшләй ала. Был сикләүҙәр уҡыу йылы барышында ғәмәлдә. Каникул осоронда иһә ошо билдәләнгән ваҡыттар 2 тапҡыр арта. Ҡыҙҙар-малайҙар эшкә урынлашыу буйынса һорауҙар менән ҡаланың Киров урамы 19, Кәсер 1 адресында урынлашҡан халыҡ мәшғүллеге үҙәгенә мөрәжәғәт итһен.